Гӕнӕн ис ӕмӕ ныр дӕр ма нӕма фӕцис Ирон театры ацы сахат цӕуы Гаглойты Владимиры пьесӕмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль «Нӕ фехъуыстон ма зӕгъ-мӕ» ма зӕгъы премьерӕ. Сӕвӕрдтой йӕ дыккӕгӕм хатт. Йӕ фыццаг премьерӕ уыдис суанг 1980 азты. Уӕд дзы сӕйраг рольты ахъазыдысты Годжыцаты Исахъ, Саламты Къола, Дзгойты Алла ӕмӕ бирӕ ӕндӕр зындгонд артисттӕ. Спектакль ластой хъӕутӕм дӕр, равдыстой йӕ Хуссар Ирыстоны. Абон дӕр театры аивадуарзджытӕй къух бакӕнӕн нӕ уыд. Комедийы адӕмы хъӕлдзӕг дардта ӕмӕ сын сӕ зӕрдӕтӕ барухс кодта. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ спектакль сценӕйыл сӕвӕрдта Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ Кӕсӕг-Балхъары сгуыхт артист, режиссер Уалыты Геор. Йӕ курдиатмӕ гӕсгӕ Дзгойты Алла ногӕй ракъахдзӕф кодта сценӕмӕ. Ӕмӕ мах кӕддӕр хъазыдыстӕм. Мах ӕй ӕвӕрдтам, Цихиты Мӕирбегӕй сӕвӕрдта стайӕм азты. Ӕз дзы мӕхӕдӕг госӕгъызы сурӕт кодтон. Мӕнӕ не ппӕтыл дӕр тынг дзӕбӕх сӕмбӕлдысты. Мӕныл дӕр дзӕбӕх сӕмбӕлдысты. Ӕвзӕр нӕ рауади, хъӕлдзӕг у, адӕм бафӕлладысты. Мӕ сӕ гыццыл худын фӕнды. Мӕнӕ зӕрдийы гыццыл сӕ куы бахъӕлдзӕг кӕниккам. Мӕ сурӕт мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Ирон лӕг, хуымӕтӕг лӕг, хъӕуккаг лӕг. Сценӕ занавес куы байгом вӕййы ӕмӕ сценӕ куы райдайы аксудмӕ. Ирон хӕдзар, ирон кӕрт. Цыма уа, цыма уа уымӕй хуыздӕр. Нӕ репетицитӕ куы цыдысты, уӕд цыдысты тынг хъӕрмудӕй. Ӕмӕ хъӕрмуд адӕм иумӕ куы рӕмбырд вӕййынц, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, спектакль дӕр хорз рауайы. Ӕмӕ знон адӕмы размӕ куы рацыдыстӕм нӕ спектаклимӕ, ног спектаклимӕ, уӕд сӕ къӕрццӕмдзӕгъдӕй ныр дӕр ма мӕ хъустӕ гуыр-гуыр кӕнынц.